Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Naufal Abirafdi, NBI 1422000079. Di sini saya akan menjelaskan pelajaran EAS materi mekanika dan kekuatan bahan kelas A. Ya, nomor 1, reaksi yang muncul RA, RYB, RYA. Nilai masing-masing nilai dari gaya reaksinya. D1 F1 sama dengan 15N, F3 43N, F4 5N, F5 10N, F5Y 6N, F2 W2 2N atau M, F5 8M 8N. Ya, seperti ini kurang lebihnya. RYA tambah buka kurung dikurangi min W2 tutup kurung min F3 ditambah F5 ditambah RYB ditambah min F5Y. RYA min 2 dikali 10 dikali 10 per 2 min A3 min 5 ditambah RYB min 6 min 100 dikurangi 43 dikurangi 5 dikurangi 6 ditambah RYB RYA ditambah RYB min 154 RYA ditambah RYB sama dengan 154. Lalu F3 dikali 20 ditambah F4 dikali 32 ditambah F5Y dikali 40 ditambah min RYB dikali 40 2 dikali 10 dikali 10 per 2 dikali 5 ditambah 43 dikali 20 5 dikali 32 ditambah 5 6 dikali 6 dikali 40 ditambah min RYB min RYB dikali 40 500 ditambah 860 ditambah 160 ditambah 240 dikurangi 40 RYB min 40 RYB sama dengan 1360 RYB min 1360 dibagi min 40 sama dengan 34N. Lalu ini selanjutnya RYA dikali 40 ditambah min W2 dikali 10 dikali 10 per 2 10 dikali 3 dikali 5 ditambah min F3 dikali 20 ditambah min FA dikali 8 ditambah F5Y dikali 0 40 RYA dikurangi 2 dikali 5 dikali 350 dikurangi 43 dikali 20 dikurangi 5 dikali 8 sama dengan 0 40 RYA 3500 dikurangi 860 dikurangi 40 ditambah 0 40 RYA sama dengan 4400 RYA 1110 N. Nilai gaya reaksinya adalah 7 min 7N sama dengan min 7N 44N 110N. Lalu seperti ini kurang lebihnya. Itu nomor 1. Lalu lanjut nomor 2. Nomor 2 RYA ditambah RYB min dikurangi 6 dikurangi 4 dikurangi 18 dikurangi 18 RYA ditambah RYB sama dengan 46
MA sama dengan 0, 6 dikali 2 ditambah 10, 18 dikali 5 ditambah 4 dikali 6 ditambah 18 kali 9 dikurangi RYP dikali 10, 12 dikali 90 dikali 12 ditambah 90 ditambah 24 ditambah 162 min RYP 0, 10 RYP 288 RYP 288 per 10 RYP 28,8 N. RYA ditambah RYP 46, RYA ditambah 2,8 46, RYA ditambah 46 2,8, hasilnya 17. RYA ditambah 46 dikurangi 28,8 hasilnya 17,2 N. Ya, sekian dari penjelasan saya, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.